neljane kaitseliin vasakult 21 Mkõta Dynjakov, 27 Igor Rusatšov, 30 Vladislav Tšorilkin ja 12 kiirem rünnaku alge tekkima. Sest Tallinnal Nesterovi otsitakse, aga Kiidjärv tuleb. Kes väljaku ääres on, vaatame siit Ameka rünnaku ära. Vašer lööb, tõrjub. 80 finaalis mullu novembris. Vaatame selle rünnaku ikkagi ära siit. Päris ohtlikud olukorrad ja... Ja nüüd tuleb Tallinn, Volkov lööb! Volkov lööb ja mööda. Ja nüüd Volkov löök! Või oli see söödu üritus sinna kõrvale Taarile. Tiinil oli sinna jooksnud. Ja nüüd Nesterov paremale ja hea võimalus! Ja saab veel aktsioonov löögile. Ja nüüd siis Nesterov käed püsti nurgalöök läheb teele. Ja päris ohtlikult seal värava ees viie kastist lõpuks saadakse minema. Nüüd aktsioonov hästi säilitab palli, tõstab Volkovile liini taha. Seal Kallas eest on Volkov lööksu pääsemas. Volkov lööb ja lööb 1-0 FC Tallinnale. Pääses seal Kallas eest plehku ja saab tähistada Volkov. Ja kaaslasi oodata sinna. Neeritakse. Nesterov jätkas seal Volkovile. Saab palli tagasi. Nesterov poeb seal Tammeka kasti. Sender tuus ja peaga 2-0. Nesterovilt head senderdus ja peaga, kes see sealt ära vajutas nüüd tagumise posti juurest. Aga vaatame. Kas õnnestub kellelgi nüüd siit esimene värav kätte saada? Vašer peaga. Isegi Tammeka omadest tunduvalt rohkem. Oi, mis löök posti sealt! Tasub pääseda, sealt on võimalik veerandfinaali. Vaatame Volkov ja Kiidjärv peab seal. Volkov siin on jooksmas praegu, sõidab Nesterovile. Nesterov lööb! Ka kasti ja sinna veel maad senderdus ka läheb. Ja pudistab nüüd ja seal on üks värav tagasi. Ja nüüd Jakov Leveksis on ta neid senderdusi pidanud püüdma päris palju täna ja nüüd lasi kätte vahelt selle karistuslöögi ära libiseda. Ja see vaatab värava poole või läheb sinna nurgalipu poole. Aga kõlab ka lõpuvile ja FC Tallinn on korraldanud